SMK Negeri 3 Banjarmasin sebagai salah satu sekolah umum di Kalimantan Selatan memiliki salah satu program, yaitu program tahfiz nang patut untuk diapresiasi lantaran sudah menghasilkan hafiz wan hafizah nang memiliki hafalan Al-Quran. Bahkan mereka pun sudah bisa diandalkan untuk menjadi imam masjid. SMK Negeri 3 Banjarmasin sebagai salah satu sekolah umum di Kalimantan Selatan memiliki salah satu program, yaitu program tahfiz nang patut untuk diapresiasi lantaran sudah menghasilkan hafiz wan hafizah nang memiliki hafalan Al-Quran. Mereka pun sudah bisa diandalkan untuk menjadi imam masjid. Terbukti selawas bulan Ramadan 1444 Hijriah, mereka menjadi imam wan bilal di Masjid El Rusdi nang berada di lingkungan sekolah. Bahkan di hari ke-22 Ramadan 1444 Hijriah, sekolah nang berada di Jalan Pramuka Kompleks Semanda, Banjarmasin Timur ini kembali menggelar tasmi 5 juz atau hafalan Al-Quran bagi peserta didik dengan penilaian nang ketat. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa, wan nasyitati nasyta, was sabihati sabha, fas sabiqati sabqa, fal mudabbirati amra, yauma tarjufur rajifah, tatba'uhar radifah, qulubun yawma'idhin wajifah, absaruha khashi'ah, yaquluna a'inna lamarduduna fil hafirah. A'idha kunna 'idhaman nakhirah, qalu tilka idhan karratun khasirah, fa innama hiya zajratun wahidah, fa idha hum bis-sahirah. Hal ataka hadithu Musa, idh nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa, idhhab ila fir'auna innahu tagha, faqul hal laka ila an tazakka, wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, fa arahul ayatal kubra, fakadzdzaba wa 'asa, thumma adbara yas'a, fahasyara fanada, faqala ana rabbukumul a'la, fa akhadhahullahu nakalal akhirati wal ula. Kepala SMK Negeri 3 Banjarmasin, Muhammad Ali Muhsin, wayah ditakuni Prima TV jelang kamarian Kamis, 13 April 2023, menyatakan sangat gembira lantaran di bulan Ramadan 1444 Hijriah, peserta didik nang tergabung di program tahfiz terus meningkatkan hafalan Al-Qur'annya. Alhamdulillah, pada saat ini juga kita sama-sama untuk mengadakan tasmi kepada anak-anak tahfiz 5 juz, yang tentunya ini menggembirakan pada kita di bulan suci Ramadan, para penghafal Al-Quran, hafizah-hafizah kita yang terus meningkat melalui kegiatan tasmi ini. Dan yang tidak kalah penting, kita tadi juga secara resmi untuk closing ceremony dari kegiatan selama bulan suci Ramadan untuk kegiatan buka puasa bersama dan taraweh, yang mana ini kegiatannya diawali mengaji, tadarus, dan sebagainya. Bahkan untuk sholat wajib dan sholat taraweh, imamnya, bilalnya dilakukan oleh para anak-anak tahfiz maupun dari siswa SMK 3 yang mereka masuk dan terpanggil untuk itu. Sehingga ini adalah kegiatan resmi untuk menutup saja, tetapi kegiatannya full sampai berakhirnya bulan suci Ramadan ini. Ketua Program Tahfiz SMK Negeri 3 Banjarmasin, Ahmad Rizkon, menyatakan tasmi ini adalah bagian dari evaluasi bagi peserta didik terhadap kemampuannya menghafal Al-Quran. Kegiatan ini, ujar Ahmad Rizkon, akan terus berlanjut di luar bulan Ramadan. Pada saat ini kita melaksanakan tasmi 5 juz, di mana mereka ujian langsung duduk 5 juz, ya. Ini adalah bagian dari evaluasi terhadap kemampuan pembelajaran anak-anak kita, khususnya kelas 12 yang sebentar lagi akan meninggalkan kegiatan tahfiznya di sekolah ini secara yang sebenarnya, ya. Jadi mereka khususnya kelas 12 ini diprioritaskan untuk menyelesaikan tasmi, ya, sesuai dengan kemampuannya, tapi setidak-tidaknya mereka sudah mampu menyelesaikan 5 5 juz. Jadi kita hari ini laksanakan dan nanti akan disambung lagi kegiatan tasmi ini di bulan-bulan setelah bulan Ramadan sebelum mereka menyelesaikan pendidikan di SMK 3 ini. Peserta didik nang berhasil menghafalkan Al-Quran ini pun diberikan apresiasi. Yang namanya disebut maju ke depan. Nabil, Oasis, Welry.